Иннокентий Сосин Хара Мэҥ Бэрт өр дьаныһан, үрдүк үөрэҕи бүтэрэн учуутал идэтин ылан дойдубар сүргэм көтөҕүллэн үктэммитим. Аны икки ыйы кыайбат кэминэн Тааттаҕа учууталлыы барыахтаахпын. Бу күннэргэ мин үөрүүлээхтэн үчүгэйтэн атыны күүппэппин. Санаабын саппаҕырдар, үөрүүбүн түүппэҕирдэр хара былыт күлүгэ мин туспар түһүө суоҕа. Кыра эмит баар да буоллаҕына, сырдык кыраасканан оһуордаан, ойуулаан кэбистэрбин диэн ыра санаалаахпын. Тукаам, туох сонуннааххын, кэпсээн кэбис диэн саҥаттан санаам ситимэ быһа ыстанна. Аттыбар аҕам аах урукку ыаллара кэдэрээн киргиэлэй кэлэн турар эбит. Дорообо доҕор, сонун суох, сахалар үгэстэринэн хоруйдуубун. Арай учуутал үөрэҕин бүтэрдим. Сотору Тааттаҕа учууталлыы барыахтаахпын. Оо, олус үчүгэй эбит. Эйиэхэ диэн эттэххэ тулаайах буолан бэрт кыһалҕалаахтык, улахан эрэйдээхтик наһаа сыралаахтык үөрэнниҥ ээ. Дьэ, маладьыас, киһим бэркэ сэргэҕэлии түстэ. Пединституту бүтэрдэҕиҥ дии. Ээ, оннук. Аҕам барахсан миигин үрдүк үөрэхтээх учуутал буолуохпун көрүөн баҕараахтыыра. Ол баҕатын кини кэс тылын толордум. Хата Киргиэлэй, дьиэҥ диэки бараҕыҥ дуо? Аргыстаһыахха эрэ. Мин да манна үлэм бүттэ, киһим үөрбүт курдук буолла, өссө дьиэтигэр ыҥырда. Мин иитиллибит дьоммор кэһии гыныам диэн биир бытыылка испиирдээх этим. Маҥнайгы санаабар Киргиэлэйдээххэ тиийэн арыгыбын иһэн кэбиспит киһи диэх курдук сананным. Ол эрээри кэһии аналлаах сиригэр тиийиэхтээх. Дьиэбэр мин үрдүк үөрэхтэн кэлэрбин кимнээҕэр даҕаны ордук кэтэһэн олорор дьоннордоохпун. Чэ бардыбыт, кэпсэтэ-кэпсэтэ маҕаһыын таһынан ааһан истибит. Арай маҕаһыын аана аһаҕас, дьон киирэллэр-тахсаллар. Билэр дьоммун көрсөн кыратык тохтоон кэпсэтиһэ түстүбүт. Киргиэлэй, бу кыра харчылаахпын, киирэн аргыта ыл эрэ, эйиэхэ дьиэҕэр тиийэн мин үрдүк үөрэхтэммит үөрүүбүн үллэстиэх этибит. Сөп бөҕө буоллаҕа дии, киһим үөрүүтэ улаатта. Хапсабар маҕаһыыҥҥа киирэн таҕыста. Чэ бардахпыт. Икки биэрэстэ сири өр гымматыбыт. Киргиэлэйдээх өтөхтөрүгэр тиийэн кэллибит. Дьэ Сүөкүлэ, бу Уйбаан уол үрдүк үөрэҕи бүтэрбит. Улахан үөрүү, түргэнник чэйгин тарда оҕус. Ыраахтан иһэр киһи утаппыта буолуо. Аһаан баран дьонугар ааһыа буоллаҕа, диэт Киргиэлэй мин диэки эргиллэ түстэ. Баҕар миэхэ тохтоон, хонон баран барарын дуу? Ааһабын, дьонум күүппүттэрэ буолуо. Аһаан бүтүөхчэ буолан иһэн, Киргиэлэй, бу аспыт тобоҕун илдьэн аҕам алааһыгар киирэн, күөх окко олорон эрэн салгыы сэһэргэһиэх диэн этии киллэрэбин. Оҕом сөпкө этэҕин, киһим өрө көтө түстэ. Алааспар сылдьыбатаҕым ыраатта. Таарыйа аҕаҥ оҕонньор уҥуоҕар сылдьыахпыт. Сотору аҕам алааһыгар киирэн кэлбиппит. Аҕам уҥуоҕар тахса сылдьан баран, оҕо эрдэхпиттэн таптыыр тумулум анныгар баар томтор үрдүгэр олордубут. Тоҕо эрэ уруккаттан киһи уҥуоҕун таһыгар кутум-сүрүм тохтообот. Ол да иһин буоллаҕа Бу үөрүүлээх күммэр да аҕам уҥуоҕуттан тэйиччи барбатым. Алааспыт эрэйдээх, уруккута буолбатах, дьиэтэ-уота көтүрүллэн, ыала көһөн, тулаайахсыйан тураахтыыр эбит. Бэл, ол эмпэрэ быарыгар хараҥаччылар уйаламмат буолбуттар. Тукаам, эн ону ахтыма, бөһүөлэк чугаһа буолан дьон маһын чордоон бараатылар. Ити аҕыйах мас анараа өттүгэр таҕыстаххына, тыаҥ маһа кэрдиллэн, сатыы киһи сатаан хаампат гына күөрэлэнэн сытар. Чэ, хата, өссө төгүл үөрэхтэммиккинэн үрүүмкэбитин көтөҕөн кэбиһиэх. Киргиэлэй аргылаах үрүүмкэтин охсуһуннараары миэхэ утары уунна. Балай да саҥата суох бэйэбит санаабытыгар баттатан олордубут. Мин бу олороммун бэрт өрдөөҥүнү санаан ыллым. 1942 сыл күһүнэ. Балаҕан ыйыгар Сэмэнэп таҥара кэнниттэн уһун нуудара ардахтар түһэн кэмнэрин саҕана этэ. Аппарас Бааска биһиги бырааннаах сайылыгыттан көстөн ордук сиргэ Кубалаахха оскуолабытыгар баран иһэрбит. Халлаан саҥа сырдаан эрдэҕинэ, туран ардах аннынан айаннаан таҥаспыт дуома ибили ыһытыйбыта. Этэрбэспитин хоннохпут анныгар кыбынан испиппит. Сотору аҕам алааһын халдьаайытын таҥнары сырсан түстүбүт уонна куулаҕа тахсан охсоору. ибири-сибири хааман харбыалаан истибит. «Абааһылар, тохтооҥ!» диэн кэннибитигэр ким эрэ суостаах баҕайытык хаһыытаан бытарытта. Кэннибитин хайыһан көрбүппүт, кэдэрээн Киргиэлэй диэн соторутааҕыта аармыйаттан бааһыран төннөн кэлбит киһи саатын сүкпүтүнэн биһиги диэки батыччахтаан иһэр эбит. Хайыахпытый? Ардаҕы ардах диэбэккэ саҥата суох кинини кэтэһэн турдубут. Быччаҕардар, сулуйа сытыйбыттар, тоҕо куһу көтүттүгүт? Өйдөөн көрбүтүм кэдэрээн кыыһырбыта сүрдээх. Сибилигин аҕай үрдүбүтүгэр саба түһэн кырбаталаан кэбиһиэх курдук. Көрбөтөхпүт ээ, мин нэһиилэ иһиллэр-иһиллибэт иккардынан сибигинэйэ былаан этэбин. Көрбөтөхпүт ээ, киһибит сибигинэйбиппин истэн миигиннээн хас да төгүл улаханнык ордоотоото. Быччайа сытыйаҥҥыт, хараххытын ханна гыммыккытый, тэстибитэ дуо? Тэстибэтэҕэ, ардаҕа бэрт буолбат дуо? Мин өһүргэнэн эргиллэн түстүм да баран иһэр сирим диэки хаампытынан бардым. Ардаҕа бэрт буолбат дуо? Киһим эмиэ миигин үтүгүннэ. Көрөр аҕаны. Сиртэн сэрбэйбэккэ сылдьаннар киһини кытары тылаахсаллар. Өссө биирдэ тылаахсан чыыбырҕаһан көрүҥ эрэ. Сирэниҥ эппэтэҕэ диэйэҕит. Вася төрүт даҕаны саҥата суох испитэ. Онтон мин өһөс хаамын киллэрдим быһыылааҕа. Дьиппийиэхпинэн дьиппийэн бараммын, инним хоту хааман испитим. Кэннибиттэн кэдэрээн хааман иһэр, тыастаах баҕайытык өрүтэ тыыммахтыыра. Бачча үлүгэр эрдэ икки харах көтүүтэ көстүбүт буола ыксаан ханна баран иһэҕит? Кэдэрээн билигин да холкутуйбут быһыыта биллибэт, улаханнык баргыытаан ыйытта. Оскуолаҕа, атын ханна буолуой? Мин куруубайдаһа санаабытым ааһа илигинэ хадаар соҕустук хардардым. Оскуолаҕа буола-буола, эһигинниктэр үөрэнэн да диэн. Аны саас син биир ол халдьаайыга баар киһи уҥуоҕар сытыаххыт диэн төбөтүнэн киһи уҥуохтарын диэки кэҕис гынна. Ама да ити киһи биһиги туспутунан итинник түүйэ, сэнии саныыр дуу? Тоҕо баҕас толооһой? Эттэҕэ саҥардаҕа тугун куһаҕанай? Тоҕо, тоҕо, туох буруйбутун иһин онно түстээтиҥ? Өлүөххүт, хоргуйан өлүөххүт. Биһиги үөрэнэн да диэн, тугу туһалыах дьоҥҥутуй? Киргиэлэй өссө тугу эрэ бэрт элбэҕи саҥаран эрэрэ да, мин тулуйан истибэтэҕим. Хараҕым уута тахсарын кыатана сатаан көрбүтүм да, көмүскэтэрим эрэ көмүскэ уута, харыһыйтарарым эрэ хараҕым уута буолбут киһи тулуйбатаҕым. Ол эрээри мин тас өттүбэр самнастыбыт санаалааҕым иһин, испэр атын хос санаалааҕым. Ону билигин сорохтор икки сирэйдээх курдук өйдөөхтүн сөптөөх эрээри, киһи эриэнэ иһигэр сүөһэриэн таһыгар дииллэринии. Ханнык баҕарар киһи тус бэйэтэ өйдүүр өйдөөх, саныыр санаалаах буоллаҕа. Хайаан киһини барытын биир кылыкка кутан кэбиһиэххиний? Главное дьон сиэриттэн, майгытыттан туораабатах киһи. Оччолорго миэхэ олох өлүөм суоҕа, хайаан даҕаны үөрэхтээх киһи буолуом. Кэдэрээн Киргиэлэй хара санаата туолбатын, Аҕам бокуонньук сырдык санаатын, кини үөрэхтээх киһи буолаар диэн кэс тылын хайаан даҕаны толоруом диэн кытаанах санаа киирбитэ. Ону баара аҕам атаһа ааттаах, үчүгэй төрүт уус, мааны киһи диэн сыаналыыр киһитэ. Бэйэбин халдьаайыга түстээбитэ санаабар хара мэҥ буолан хаалбыта. Ити оҕочоос сүрэхпин сытыы быһаҕынан кэйбит, туҥуй дууһабар хараҥа мэҥэ хаалларбыт, ытаппыт-соҥоппут тыл баччааҥҥа диэри миигин кытары аргыстаһан кэллэ. Кэнники даҕаны дууһабыттан, санаабыттан, эппэр-хааммар искэн буолан иҥэн хаалбыт хараҥа мэҥи сууйан-сотон, кылбаарытан кэбиһэрим кыаллара биллибэт. Оннук ыараханнык ылыммытым. Ол эрээри Баччаҕа тэҥҥэ сылдьыах, дьон тэҥинэн тэҥҥэ хаамсан киһи буолуох быабар буоллаҕа. Кэтэрээн Киргиэлэй тылыттан өлөн-өһөн барбатаҕым. Төттөрүтүн үтүө киһи буолларбын диэн өһөс санаабын хадьаардаһар туруулаһар өйбүн сытыылаабыта. Ханнык эмэ ыарахан быһыыга-майгыга түбэстэхпинэ, кэдэрээн кырыыһа туолбатын, тэбиэн саҕа хара санаатааҕар түөн саҕа үрүҥ санаа ордук диэн санаабын бөҕөргүтүнэрим. Күн-дьыл ааһан испитэ. Улаатан истэҕим аайы кэдэрээн эппит сүлүһүннээх тыла. Ыра санаабын толорор дьулуурбун өссө күүһүрдүбүккэ, онон биллибэтинэн көмөлөспүт курдук буолбута. Киргиэлэй эрэйдээҕи аһына, хоргуппут хомойбут санаабын өһүлэ санаабытым. Устунан хара мэҥнээх санаатын иһин махтана саныырга дылыбын. Киргиэлэй бэйэтэ мин дууһабын аймаабыт хоргуппут тылларын эппитин өйдөөбөтө да буолуо. Миэхэ өрүүтүн үчүгэйдик сыһыаннаһара, көрдөҕүнэ үөрэ-көтө кэпсэтэрэ. Киһи санаатыгар тута сылдьарын кимиэхэ эмэ кэпсээтэҕинэ чэпчиир, муҥнаах муҥатыйарын, эрэйдээх этинэрин таптыыр диэн этэллэр. Мин эмиэ көхсүм түгэҕэ түмүллүбүт санаабын кэдэрээн киргэликкэ хаһан эмэ сыратан ааспыт киһи диэн санаабытым өр буолла. Ол гынан баран хайдах этэбин? Хомолтобун дуу? Махталбын дуу? Хомолтобун этэрим судургу, оттон махтанан эттэхпинэ киһим сатаан өйдөөбөккө, үгэргэһип курдук өйдүөҕэ. Ити олорон киһиҥ уохтарын көрө түстүм. Оо, арай ол 13 сыл анараа өттүгэр хоргуйан дуу, ыалдьан дуу хайата да буоллар кыахтааҕа өлөн ити халдьаайыга көмүллэн сыппыт буолуум, Эчи ынырыгын, диэн санаа кыыма мин өйбөр охсуллан ааста. Киргиэлэй, мин үрдүк үөрэҕи бүтэрэн улахан үөрэхтээх киһи буолбуппар, эн улахан үтүөлээххин ээ, ол туһугар бүрүүмкэни көтөҕүөхпүн баҕарабын, куруускабын киһим иннигэр уунабын. Ол мин туох эрэйдээх, үтүө үтүөлээх буолуохпунуй, киһим миигин чахчы өйдөөбөтө. Өйдүүгүн дуо, 1942 сыл күһүнүн Өйдөөмүнэ, ол күһүн армияттан бааһыран дойдубар кэлбитим. Дьэ оччолорго биир сарсыарда ардах курулаччы кута турбута. Эн балааска кусатаары холбото сатыы олордоххуна, биһиги Вася Апросимовтыын ол тумулу таҥнары сырсан түһэн кустаргын көтүппүппүт. Онно эн олус кыыһырбытыҥ уонна «Эһигинниктэр үөрэнэн да диэн, аны саас ол халдьаайыга сытыаххыт» диэн эппитиҥ. Мин инньэ диэбитим дуо? Тоҕо эрэ ону өйдөөбөппүн. Эн умнуоххун сөп. Ол тылы мин бастаан олус ыараханнык истибитим. Кэлин эйигин өйдүү сатаан, Бэйэм уһуну-киэҥи санаан, ырытан, ырыҥалаан баран, хайаан даҕаны аҕам кэс тылын толорон үөрэхтээх киһи буолуохтаахпын диэн быһаарыммытым. Ол быһаарыныым миэхэ туһалаах буолбута. Мин үрдүк үөрэхтэнним. Онуоха эн бэйэҥ да билбэккинэн үтүөлээххин. Ол иһин эйиэхэ махтанар санаабын этиэхпин баҕарбытым ыраатта. Ол хайдах? Сатаан өйдөөбөппүн. Өскөтүн мин оннук эппит буоллахпына, эн миэхэ махтаныах туһуҥ суох. Ханнык даҕаны үгэргээһинэ суох сирэйинэн малтаччы этиэххин, киһим курускатын төттөрү уурда. Мин өлүөм суоҕа, хайаан да үөрэхтээх киһи буолуом, кэдэрээн хара санаата туолуо суоҕа диэн өһөс санааны ылыммытым. Бу санаабын булгуруттахпына өлөр өлүү миигин сууттаатын диэн андаҕайбытым. Онон кыаҕым суох буолан салгыы үөрэммэккэ дойдубар тахсан колхуоска үлэлии сылдьан үөрэниэм диир санаабын булгуруппатаҕым. Кыратык да мөлтөөтөхпүнэ курулас ардах, кыыһырбыт киһи харахпар көстөн кэлэрэ. Балай да хайабыт да саҥата суох сөҥөн олордубут. Алаас соҕуруу өттүнэн самолет тыаһа дьирилээн ааста. Доҕоор, эйигин хомоппут-хоргуппут буоллахпына бырастыы гын, Киргиэлэй олорбохтуу түһэн баран, бэрт симиктик эттэ, хараҕыттан сырдык таммах түстэ. Киргиэлэй, эйигин бырастыы гыммытым ыраатта. Чэ, хата бу арыгыбытын санаабытын толору өйдөспүппүт, инникитин бэйэ-бэйэбитигэр ханнык да хос санаата суох сылдьар туһугар иһэн кэбиһиэх. Мин арыгылаах куруускабын киһибэр утары уунабын. Чэ, Киргиэлэй куруускатын сиртэн ылан охсуһуннарда. Тукаам, санааҕын эппитиҥ үчүгэй, мин эйигин хоргутуннара сылдьарбын билбэтэҕим. Киргиэлэй, бу ааты эн биһиги толору өйдөстүбүт, өйдөһөр диэн олус үчүгэй. Эн бэйэҥ билбэккэҕинэн, миигин хомотоҥҥун үтүөнү оҥорбутуҥ. Оннук ини, киһим мин диэки хайыста. Чахчы, оннук буоллаҕына үчүгэй. Аттыбытынан үрүмэччи тэлибирээн кэлэн сибэккигэ хатана түстэ.